Es koj tsis mloog cas koj ho ab ab tuaj wb thiab na los? Es koj twb tsis copy li, koj nyob twj ywm koj txhob ab tuaj rau wb thiab, ab ab tuaj ces loj loj kaum wb tsis zoo sib aim li thiab yog ntawd na. Nws poj ruam, koj ces yog nws poj ruam zov nws lub tsev xwb os, nws twb hais tias koj yog nws poj ruam no niag maum dev. Kav tsij tuaj, kav tsij tuaj, wb nyob tom tsev, wb pw tom tsev tos koj xwb, kav tsij yeej meem tuaj. Koj ntse muaj tsawg cab peev xwm ntse kav tsij yeej meem tuaj los. Wb nyiam muaj plhws kav hlau li cas los kav tsij tuaj. Kav tsij tuaj, xav muaj plhws kav hlau koj seb plhws li cas tiag. Kav tsij tuaj mas, heev diam tuaj mas. Tsij pab tso, pab tso pais kom tib neeg ntiaj teb ho pab pom thiab thiaj li os los. Ua tsaug qhov koj pab tso na. Yog koj tau tuaj tim no no ces mam muab me ntsis dej siab qhov koj pab muab tso los. Es koj twb tsis copy ces koj txhob thab thab tuaj lawm, kuv ho tseem khaus khaus ces ho cia rau kuv ua. Koj twb tsis copy, koj twb los laus koj twb kua tag lawm ces koj ho nyob twj ywm os na, yog poj ruam. Yog lub niag teb chaws no loj li loj cas tsis yog koj yug tsis yog koj xya kuv tsis tau ntshai li os. Cas koj yuav ntse luaj li, koj nyiam tuaj kaum lwm tuaj pua lwm tuaj phav phav lwm los yog koj li teeb meem os. Koj twb hais tias koj tsis tuaj tsum teb chaws Nplog no ne, cas koj tseem tuaj thiab ne? Cas xu siab luaj li os nws. Hais tsis li, kuv twb tias kuv khaus khaus piv kom cia rau kuv ua xwb, koj txhob ua no ne, nej tsov tom niag pog laus piv qhuav. Es koj tsis mloog cas koj ab ab tuaj wb thiab na los? Tsis muaj koj yog nqaij noog los yog hlais tawv dev los yog hlais tawv aub coj los npuab rau koj niag paum na niag maum dev. Niag maum dev, cas koj los ua lawv tus nyab, koj yuav los ua maum dev luaj li, koj nim yuav los muab txiv yawg